Aammaluunniimmi live toorakku seqineq tarreqqippoq. Torrailaa. Torrailaa. Maasisinnaagaluarpoq, ajunngilaq, aallartippugut. Aluukkut, sineriammi malinnaasorpassuit ullumikkut Jens Napaattoorlu aallakaatitsilaassaagut. Immaqa sivisuallaassanngilaq aqagumut aamma piareersimassaqaratta. Kisianni uanga ullumikkut qarasaasiaq saavaniippunga skærmi nakkutigalugu Jens Napaattuumut apeqqutaasinnaasut qiviallattaarumaarpakka, qularinngikkakkit apeqqutissaqassagassi Jensimut, uannut aamma soorunami aamma Naleqqamut nalinginnaasumik. Kisianni pisarnitsitut ullumikkut aallakaatitsivugut Naleqqap Facebookiani, uanga Facebookinni, taavalu Naleqqap YouTubeiani, delerusukkussiuk amerlanernik aamma apuunniassaaq, likerusukkussiuk, taavalu aamma suminngaanniit malinnaanersusi allassinnaagassi taaliussaaq. Massakkut siullertut una takusinnaavarsi uanni, aamma Jensimi takusinnaassavarsi, mikrofoneeqqat atorpagut, trådløsit. Taamaammat nipaa ajunnginnersoq kommentarini allalaarsinnaagussiuk taaliussaaq. Massakkut takutilaassavara qanoq isikkoqassanersoq. Jensi nuigaangat imatut issaaq. Aluu Jensi. Aluu. Tassa illit massakkut isigisinnaassavaatsit. Neriuppunga nipaa aamma ajunngitsoq illit tunginniit. Tassa nipaa ajunnginnersoq isiginnaartuni immaqa apeqqutigilaraanni kullunnguamik tunniussilaarussi. Taava immaqa likelaarlusi aamma pisinnaasuugussi. Tassa ulluni kingullerni eqqartuingaatsiarnerit assigiinngitsut pissanganartut unnumma aamma eqqartulaarumaarpagut, taava aamma soorunami nunatta pingaarnersaani inatsit aamma eqqartorumaarparput. Tassa Jensi, massakkut 60 tungaanukapallaqeerpugut, amerlatsikkiartussagunarsipput, immaqa siullermik aperilaassavara, illit takorloorsinnaaviuk inuit suna apeqqutigisinnaassaneraa ullumikkut? Tassa takorlooruminaalaarpoq ilaa. Ilaa. Immaqa eqquialaarsinnaaruppi ilaa. Kisianni nammineq immaqa aperilaarunik. Aappi, ullumikkut malinnaapput Nordjyllandimiit. Og tassa Danmarkimi malinnaasoqallattaarpoq, Ilulissat, Sisimiut, Sivarti aamma ilassititsivoq, Anders Broberg Qeqertarsuarmiit, aamma Dorthe Zeeb Christiansen allappoq: Aluu, Naleqqami siulittaasorput, aammalu siulittaasup tullia Jensi. Qujanaq. Taava Paamiuniit Lili malinnaavoq, aamma Jukku allappoq: Nipisi ajunngillat, qujanaqaaq. Torrak. Nuuk, Nørresundby, Aasiaat, tassa tamarmik malinnaarpasipput, illoqarfiit sineriammiit amerlatsikkiartorpasipput. Kapisilinniit Aasiannut, Avannaani Tasiusamiit, taamatut inissisimalluta. Nå, Jensi, massakkut illit apeqqutissaq uanniit siulliutilaassavara. Maannamut aalisarnermut inatsit pingajussaaniilerparput aqagu. Piareersimavit? Tassa piareersimavugut, tassami piareersimagaluarpugut, kisianni aamma inatsit annertoorujussuunngikkaluarpoq. Tassami paragraffitai qiviaraanni aamma innersuussutigineqaqattaartut politikereqatitsinninngaanniit. Aammali inatsisilerituusaarluni paragraf 1-iminngaanniit 77-imut eqqartoqattaakkat qiviaraanni. Annertoorujussuunngikkaluarpoq, kisianni tunuliaqutai aammalu suliakkiissutaasut tusarniaanermi tunaartaasut innersuunneqartut ilanngunngitsoorneqartorpassuit sineriamminngaanniit tusaaneqanngitsut qiviaraanni, aalisarnermi inatsisissaq annertoorujussuuvoq, taava sunniutissai aammali iliuusissamik aallartittussat nalunaarusiassarparujussuit tusarniaassutigineqartussat qiviaraanni aningaasaliisussanut qularnaarluni inissisimannginneq, IOK-nut agguaalernermut qinnuteqartussat qinnuteqarpata paggatassisut sinneruttut, IOK-mi qularnaveeqqutitut aningaasaliiniarnermi inissinniakkat silaannarmiittorparparparparujussuit inatsimmi ernumanartoqarpoq. Kisianni aamma maannakkut inatsisiliorneq suli akuerineqanngikkaluartoq, upperineqarnata sunniutissai taakkarneqartut, sunniutipiluutigisassai Aasiaakkunni allanilu eqqartorneqalereersut suliassat kinguartiterneqartut, aaligooq ilumuunngitsunut oqaluttuut, oqarfissaannaavoq qanormi oqarpugut. Taamaammat piareersimavugut kisianni aamma suliap ilungersunaqimmat qinersisoqareerpat aaqqissoqqittariaqartoq amerlasoorujussuit tikkuartoreernikuuarpugut, aaligooq ajoquteqanngitsoq, taanna tupinnarnerpaajuvoq. Aap, piareeqqagaluarluta taamatut immaqa akisinnaavara naatsunnguanngorlugu. Tassa ullumikkut aqqusaakkagut imaannaanngitsorpassuarnik imaqarput. Aalisarnermut inatsisit Jensi aatsaat eqqartugaa, imaannaanngitsunik imaqarpoq. Taava nassuiaalaarnerani piareeqqaneranut apeqqut siulleq takkuppoq. Tassa Jonathan OK Funk allakkami apeqqut paasisinnaanngisara sooruna naalakkersuisuni ilaasortat pingasut Inatsisartuni ataatsimiinneranni peqataasut. Immaqaana una pigaa Jensi illit aperilaassavakkit. Nalinginnaasuua naalakkersuisut imminnut apersoqattaartaqattaartut. Tassami uanga naalakkersuinikkut inuiaqatigiinni inuit tamanut naalakkersuisuusut. Partiiminnut kisimi naalakkersuisuunatik. Pitsaasumik naalakkersuiniaraanni inissisimaneq torraagisorujussuuara naalakkersuisut amerlasuut peqataallutik imminnut qulaajaqqissaarlutik, innuttaasunut paasitsiniutaasumik peqataasassappata. Kisianni uani aalisarnermut inatsisissami uanga tupigusunnikka annertoorujussuit peqqutigalugu uagut apersunngiveriarluta partiiqatitik kusassaatsumut sammisumi taamatut allaqqasoqarpa uffa nalunaarusiortussat kingunerisassai imminnut kusassarniarlutik aalisartut aarlerinerat, suaaruteqarsimanerat apeqqutit akineqarsinnaanngikkaluartut taamatut allaqqanngitsumik nipeqartillugit inisseeqattaarnerat kusarivallaanngilara aamma nalinginnaasuunngilaq taamaammat illuatungaannaasiortumik nammineq partiiminnut kisimi naalakkersuisunngornerat uggornarpoq inuiaqatigiinnut tamanut naalakkersuisuusussaallutik. Tassami qinikkat aqunneqarnerani pingasoqiusami aggulunnerput tassani innarlilaarlugu partiilerlutik inissittarnerat kusanaatsorujussuuvoq aamma siornatigut takussaasarnikooqaaq maannakkut annikinneruleraluarluni sakkortusiartoqqinnerasi inuit ataasiakkaat ilaaqqileriarmata uggornartorujussuuvoq aamma torinngitsorujussuuvoq. Taava ullumikkut tusagassiorfinni ilaasa tusarsimassavaat, Radioavisikkut aamma taakkartornerami tassa Jensi illit tallimanngormat persuarsiortorujummik qanoq oqassaanga Siumukkut unnerluuppaatsit pasinarsarlutit, iperterlutit allaat uanga oqarusuppunga. Oqarput illinngooq eqqunngitsunik isertuussanik annissuisimasutit. Taanna akissutisivarput sapaatiummalli. Kisianni allaat ullaaq manna Future Greenlanderiarniarluni inatsisilerituutut ilinniarnikorooq suna tamaat nalunagu, suli iperteriniarluni nipeqarluni pinngitsuutinneqareertutit. Oqaluttuarisassartaa immaqa tamakkinngikkaluarlugu. Qanoq ilinnut inissisimatitsiva taamatut suli piniinnaleqqanerat uffa siulittaasoqarfimmiit oqaatigereeraat taasinnguamilluunniit tunngavissaqanngitsoq taamatut unnerluussinerat. Immaqa kingullerminngaanniit aallarteriarutta Hans Enoksen uanga politikkikkut ukiorpassuit suleqatigisarlugulu toqqammavilersortarnerani immaqa oqaatigisartagaa tulluartorujussuuvoq tassaniaasiit. Uagut inatsisilerituutut ilinniarsimanngikkaluarluta atuartaratta. Aammalu misilittagaqarnersoorput aallaavigalugu inatsisilerituunilluunniit ilaanni pikkorinnerusaratta. Taanna taraajarluni oqaatiginngilara kisianni ilaanni inatsimmi atuaanerput aammalu siunnerfeqarnerput assigiinngitsunik Hansip amerlasoorsuarnut takutittaraminga qallunaatut oqalussinnaanngikkaluarluni inatsisilerituut qallunaatut oqaluttut nassuiaakkaat inatsit aana uanga allaqqasoq. Taakku ajornartinnasorisai inatsisit misissoqqissaaqqeerarlugu qallunaat oqariasaartut ilumoorputit. Sooruna taanna inatsit takusimanngikkiga, atorneqarnikuunngilaq kisianni ilumoorputit ajornanngilaq ila inatsisilerituutikka isuma siulaariarlugu uterfigissavakkit inatsisilerituutik orneriarlugit tammarsimallarunik takkuteqqissapput aap Hans Enoksen ilumoorputit una taakkartukka inatsit ilumoortumik paasisimavaat aamma taamatut atorneqarsinnaavoq. Paragraf 49 immikkoortoq 5 Siumut uannut unnerluussinermini atorniagaa ullut 14 anisitaassasunga Inatsisartuninngaanniit tallimanngormat Inatsisartut oqallinneranni matuseriarlutik. Anisitseriaraluarnertik oqalukkunnaarsinniarlugit inisseriaraluarnertik vakarujussuarpaat. Taamatut ataatsimiititaliami sulinermi inatsit taanna innersuunneqartoq immikkoortoq 5-mi paragraf 49-mi ataatsimiittarfimmi torinngilluinnartumik iliornermi inuk malinnissinnaanngippat naqqittaraluarlugu nipangersaraluarlugu inissittaraluarlugu malinninngippat, periarfissat kingullertut atugassatut taanna innersuussaq aallaaviuvoq, atorneqartartoq uagutsinnut atorniarneqaraluartoq. Taamaammat Inatsisilerituunngikkaluarluta takoqqaaginnaratsigu unnerluussooq taanna uatsinnut. Aatsaat uanga kingusinaarluta tusaraluarlugu, gangimik kikkut tamarmik oqallikkaluartut unnerluunneqarsimasungagooq, filmiliarineqarsimasungagooq, immikkunnguamik mobiileq naalaarneqartoq assigiinngitsunik qattarsinnarlunga kingusinnerinnaaq paasivara uanga pineqartunga kisianni torrallappallaanngilaq aamma tupinnanngitsumik utertinneqarpoq. Uanga politikkikkut sulininni, kilannguugaluarpat, kinarsuugaluarpat tamarmik peqataatittarpakka Qaanaaminngaanniit, nunaqarfinninngaanniit kujammut, nunap isua ujarlugu Tunumut, Tasiilaq nunaqarfiit Toqqortoormiit angullugit. Kikkut tamarmik oqaluussinnaasarput politikkikkut aamma pissutsit piviusut aallaavigineranni. Kattuffiit aalisarfinnut soqutigisaqartut assigiinngitsorpassuit uani oqaluuteqattaarnikuuarput. Taamaammat taamatut isumasioqattaarluta oqaloqatigiinneqattaarnitsinni atit taaneqartut tusatsiarlugit unnerluussinerigaluat, quianaannarpoq aamma paatsuunganarsinnaasumik nipeqartumik taamatut nipeqartillugit inissiiriaraluarnerat tupinnartorujussuuvoq. Tassami ataatsimiititaliami uani paragraf 7, paragraf 13 atugaanninngaanniit killilersoriaraluarluta paragraf 7 allaqqammat oqaatsit annissimasakka tamaasa atukkakka anillunga aamma atorsinnaagakku. Taanna ataatsimiititaliami misoqatigissanngilara nipangersinneqaqattaarlunga pinikuugaluarpunga kisianni oqartarpunga ukorsiinnguinnaq uanga anillunga aamma tamaviaaruteqarama uku tunilaarutaanni atorsinnaaniassagakkit aamma ataatsimiiffiup avataani oqaatigisinnaaniassagakkit maani atorpakka immikkut matoqqasumik aappaluttutut naqissuserneqarlutik inissisimanngikkaluartut. Taamaammat toqqaannartumik taamatut inissiineq aammali nivinngaariaraluarneq politikeqqaaratimik inatsimmut taama pingaartigisumut partiimmi taama angitigisumut, partiiarannguaq Naleraq tallimanik ilaasortaqartoq assaat qununarsimaq. Kisianni uanga tupigivallaanngilara sakkortoorujussuarmik uagut isummersorpugut illersukkagut aallaqqaammut taakkartorneranni asuliinnaq qaputtutut toqqammavilersortut paatsiugassaarilluta uippallertitsiniarsarisutut inissinniarneqaraluarpugut kisianni amerliartuinnavissunik kattuffinni ilisimatuuni atuisunik kikkunnit tamanit oqaatsigut ilumoortut oqaatigineqaqattaaleramik. Ukiut marluk matuma siorna aallartippugut apeqqusersuilluta aaqqittariaqaraluartut tikkuartarlugit ataatsimiititaliarsuarmi ilaaqqunngikkaluarpaatigut aalisarnermut soqutigisaqarluta sunniuteqarusulluta tusaaneqanngitsoorsimanerput sakkortuuliutigileratigut aalisartut uppernarsilermassuk assaat uippalleramik nipangerseriaraluarpaat iluatsinngilaat aqagu tamaviaarlunga inisseqqinnissaraluara innarleriaraluarpaat kisianni uggornaraluartumik imarisaa pinnagu aalajangiusimaannarlugu Siumukkut Inuit Ataqatigiit siunnerfeqarnerat amerlanerusuteqarnermut atornerluinerat tusaarusunnginerususinnaanngilarput kisianni tassa eqqunngitsumik periuseqaraluartut ullaaq ilanngullugu nivinngaariaraluarnerat kusanarpoq aatsaat uannut taamaaliulinngillat, aamma Facebookimi allani takoqattaarpakka allaat Upernavimminngaanniit ilaa oqartartut aatsaat taamaalinneqalinngilaq, allaat oqaluttoqartoq tusaavara angerlarsimaffimmi ima suliffeqarfinnilu suliffinni toqqortassat ilutsinni oqaloriarlugit avammut anninneq ajorpagut allaavoq uanga politikkimi imarisaanut uani susassaqartut tunuliaqutaat assigiinngitsut tamaasa oqaloqatigeqattaarlugit inissisimagatta assersuunneqarsinnaanngitsut assersuutaarlugit aallartinneqaraluarpoq taanna Siumup anguniakkani ipertuilluni aallartitaraluaq qujanartumik mumippoq aamma paasineqarpoq aamma siulittaasoqarfimminngaanniit pinngitsuutinneqarlunga maannakkut inissinneqarpoq nammineq illersunngilanga kisianni maannakkut tusaavarsi ilaa uanga pillunga maannakkut qeqqartuiarlaarpunga aalisarnermut inatsit imarisaa piniartigu asuli inuttut kikkut ataasiakkaat qanoq inissisimanersut aallaavigineq uanga tupigaakka partiit ukiut marluk nipituumik oqalunnaveersaariarlutik maannakkut piffissaq kingullerpaaq livertarnerput ajorujussuariarlugit aappassaaneeriinnammat tusaavarsi aalisarnermut piniarnermut nunalerinermut naalakkersuisoq Facebook atorlugu saqqummertartut ilaannakusoortumik ajoralugit naveerlugit maannakkut Siumukkut susuppat uippallersimaat naatsunnguakkuutaani paasissaanngitsunik taaneqarsinnaasunik uagutsinnut ilioriarlutik saqqummiuttaarnikuusagut saqqummiuttaaqqippaat ilaannakortumik. Taamaammat illuatungaannaasiorluni taamatut pineq akueriuminaat demokratiimi atornerluineruvoq pissaanermut atornerluinertut uanga nalilerpara apersorneqarama. Taava soorlu Mikkel Filemonsen aperivoq, tassuuna akilaareeraluarpat. Kisianni uanga akisassarigunanngikkaluarparput una kisianni atualaarusuppara tusarniassagakku. Pissusissamisoorpa Inatsisartuni ilaasortaq terlianik filmiliaralugu. Immaqa imatut ilalerneqarsinnaavoq naalakkersuisut Inatsisartuni ilaasortat taamatut nakkutigalugit Pissusissamisoorpa? Nalinginnaasuua? Ima taamatut aperisinnaagulluunniit. Jensip aatsaannguaq akilaareerpaa taanna. Toqqaannaq akinngikkaluarlugu. Kisianni tassa nuanneqaaq malinnaasorpassuit ullumikkumut aamma qularnanngilaq tassa taanna aalisarnermut inatsisissaq aqagumoortoq eqqartorneqangaatsiarpoq. Uanga apeqqutit uani aalisarnermut inatsisissamiittut ilinniitilaarusuppakka, imaanngilaq aalisarnermut inatsisissami uanga qaammaasaqanngitsunga. Kisianni tamatta assigiinngitsumik oqalutsinniarneqartaraluartugut Naalakkersuisuniit aammalu Siumumiit ataatsimooqqissaarnerput taanna uanga naqissuseqqaalaarniarpara. Ataatsimiititaliarsuarmiikkamali massakkumut nikinnikuunngilagut suli taakku siunnerfigaagut. Illit tassami pissusissamisoornersoq taanna ila apeqqut torraagaluarpoq aamma akerusunnartorujussuugaluarpoq. Uanga nammineq akuerusunngilara. Innuttaasut isumaqarpisi ilissi pissusissamisoortoq? Naalakkersuisoq pissaanut pingasoqiusamik agguarneqarsimavoq. Naalakkersuisut suliariarlugit Inatsisartuni tunniuppaat, tunniussarsik akuleruffigivaat tertinganingaanniit filmiliaralugu. Uanga ilumoornersoq ilumuunnginnersoq nammineq illersorniarsaralugu akerusunngilara. Kisianni ilissi innuttaasut immaqa pitsaaneruvoq nammineq ilissi taanna nalilersulaarussiuk, aatsaat taamaalilinnginnami Siumut uannut, sooruna taamaaliortoq? Jens Napaattoq sooruna taama nivinngassallugu nuannertigisoq politikkikkut imarisaanik sakkortuumik oqalunniarsarisartoq? Aap, sakkortusinnaasarpunga, kisianni imarisaanik oqaluttarpunga, inuk nikassarlugu, ataatsimoortut nikassarlugit oqalunngisaannarpunga, kisianni politikkitaa annernarsinnaasoq anguniakkaminnik sallusimagaangata tunuarsimaanngivillunga isummersorlunga sakkortuumik isummersorfigisinnaasarpakka, aamma qineqqusaarutigisimagaminnik sineriammit toqqaannaq piviusunngortitsineq inissigaanni sakkortuumik oqaatsit kusassakka timitaqanngitsut atorlugit sakkortusinnaasumik utertitsiffigisarpakka, ilaanni taanna anniarisarama malugisarpara kiinaangusarisaraat. Kisianni terlinganinngaanniit filmiliorneq pissusissamisoorpaa, taanna isumaqarpunga inuiaqatigiit sakkortuumik nalilersortariaqaraat, taamatut isertortumik tunuaninngaanniit sakkussarsiulerneq tupinnartorujussuuvoq, kisianni uanga ilerasuutissaqanngilanga, aamma taamaattoq sakkoqarniaruma nammineq taanna Siumut iluminni akisussaaffiginiarlussuk. Aamma Siumup oqaaseqartuata ippassaani EU-mut tikkuartorlunga oqaluttarfimmillu oqarfigivaanga nalilersoreernikuuarsi uagut nipilersorluta taamani inissisimallutik. Uagut Siumup iluani nalilersuisimanerat nalilersussanngilarput, qinersisartut nalilerumaarpaat ilumut Siumut taamatut meerarpaluttumik pissuseqarnera siuttooqqinnermut toqqaqqissanerlugu tunuliaqutittarpassuata tatigalugu inissiffigeqqissaneraa. Taanna qinersisartunut uanga isaakkusunneruara imminnut, ila inuit aamma qatsuppaat imminnut nalilersoqattaarnerput. Imarisaanut piniarta. Aalisarnermut inatsisissaq maannakkut samminiartigu taanna immaqa tikiinnarutigu ajunnginneruvoq, Piili aamma oqalussiorusuppasimmagu imarisaat iluatinnaqisoq annertuallaamik eqqartornagu maannakkut inissiffigisimagatsigu. Kisianni tassa Jensip meteriorpara filmiliut. Amerlanerit malunnarami ilaleraat oqariartuutigisatit aamma uannut aatsaannguaq allattoqarpoq. Iluarilluinnarlugu Jensi taanna oqaatigisat. Ila politikkertussaagaluartugut taamaammat qinigaasugut. Suu. Kisianni uanga eqqarsarpunga unnummut 20 minutsit aallakaatitsilaareerpugut. Uanga kaammattuisorpassuarnut illit sinnerlutit qujaqqaalaarusuppunga. Jensip takusinnaannginnamiuk uani allattup aamma tamarmik uanga skærmi saavaniikkama. Tamassi 250 sinnerlugu malinnaasusi kanalini assigiinngitsuni. Qujanaq Jensimut aamma kaammattuinissinnut, sulilluarnissaanillu aamma tunuliaqutaallusi inissisimanissannut. Nuanneqaaq. Ilumuuippoq aatsaat Jensi oqaatigisaa tassa politikki qitiuniarli. Tassa uagut taanna qangalili ingerlapparput. Isornartorsiuigaangatta inuttai pineq ajorpagut politikkia pisarparput. Kisianni uanga eqqarsarpunga ullumikkut Jensi illit uummammiutit suut naggataarutigisagaluarpit, apeqqummik taava naggasiissaanga attorningua nassaalaariarlunga tulluartumik. Illit suna massakkut qanoq oqassuunga. Aqagu aalisarnermut inatsisissaq sammisussaatigut inersuarmi. Massakkut uanga tamakkiisumik sammerusunnginnakku aqagu oqaasertalerumaaratsigu inersuarmi. Illit qanoq taanna pitinnagu oqaasertalerusussagaluarpiuk massakkut? Suna eqqarsaatigalugu? Tassa qanoq misigisimavit Tusaaneqaleriartorpugut, imaluunniit qanoq inissisimavugut massakkut. Suli eqqunngitsumik paasissisaqattaaginnavippugut. Tassami tusaaneqariartornerput sineriammut siaruaappoq. Aamma toqqissiallaatigalugu Uummannami akerliussutsimik takutitsisut Avannaata Kommuniani sunniutigisassavut sammisorujussuuakka tupinnanngitsumik Avannaaninngaanneerama. Kisianni aamma avataasiortut nammineq kivitsisimasut ullutsinnut aningaasarsiornikkut pitsaasumik inissisimallutik suliffeqartitsilersimasut, Aasiannut sunniutigisinnaasaat taakkartoqqaaleraatigut upperneqanngilluinnarlutik inissisimasut maannakkut qaluit allallu Aasianni sanaartornissamut kinguartitsisariaqarnermut taakkartuilersimasut takutiinnarpaat asuliinnaq qaqilerisimanngitsigut taamaammat tusaaneqarnata oqalussanersugut kisianni inuit uppernarsiartorpaat asuliinnaraasa Naleraq oqalussimanngitsoq inuit uagutsinnut anngussugaat ilumoortut tatigalugit ingerlateqattaakkagut uppernarseqqipparput ilumoortut oqartuartaarutaanngitsut asuli inatsisit akornanni tikkuaalluta immikkut qaatasuuma paragraffilersuilluta aporfilersuinnata piviusut inuit atulerumaagaat, isumaqarpunga torrallalluinaasiit timitalersorippput kisianni aamma suli aarlerinartorpassuit aggerput imatut oqartalerpugut allaat Siumukkut ileqquliutiinnarnikuusartik ajortulioriarlutik ajortuliatik qineqqusaarutigissallutik aaqqissoqqinnissaannut siunnerfeqarnerat taanna annertuallaannguatsiarmat, immaqa killiffik eqqarsaatigalugu maannakkut naatsunnguamik naggasissagaanni inuttut saassusseqattaarneq atuligaat aammalu akeqqersimaarpalaartumik uagutsinnut puupassaaritutut allatut nivinngaaniartarnerat aappakaannguaq tunniunniarsarisua soorluuna paasileraa nammineq aappakaajutinnguaralugu taanna uagutsinnut tunniunniarsarigaluarlugu. Uanga aappakaanngilagut taanna ersarissalaarlara. Taava ataaseq apeqqutaa, apeqqutinngorlugu imatut taalaassavara. Jensi neriuppunga isummat allanngussagit. Qineqqusaaqqillutillu. Qungujulaarlunga taamatut qiviarput. Tassa siulittaasoqarfimmi aamma aggersagaavunga tuuminaqqisumik. Tassami tallimanngormat tupaallannaqqisimut naluara taamani suli uanga pineqartunga. Suliami ilungersunartorujussuarmik Inatsisartoqarnikkut innarliisumik suliassamik ilungersunartumik tigusaqarlutik ataatsimiinneq unitsippaat halv time unitsinneqaqqaassasoq. Ataatsimiititaliami pappiliami annissuisoqarsimammat pappiliami annissuinikuunnginnama. Kisianni paasinarsivoq kingorna tassa uanga pineqartunga uanga susassaqartut assigiinngitsut oqaluuteqattaarneranni susassaqartut ilai aalajangersimasut oqaluunneranni tusaasaqarsimanertik ilutigalugu nipangerseriaraluarpaannga. Kisianni aamma Hans Egedemi Royal Greenlandikkut, Christensenikkut, KNAPK-kkut, ilisimatuut sinnerlugit Borbelikkut, aggersarlugit tamaasa assigiinngitsunik politikkikkut isumaqatiginniutaasimasunut partiininngaanniit saqqummerneqartarsimasuni sunniutissaat pillugit paasiniartut nalilersuisarpugut politikkikkut pitsaanerpaamik inunnutaasunut sunniuteqannginnerpaamik inatsisiliorniassagatta inatsisiliortuugatta tamakkulu toqqammavilersuutigineranut killiffik tupinnartorujussuuvoq nivinngaariaraluarnera sassaqqinnissannut malersorneqartuarnera aammali inuttut ilaqutakka ilanngullugit innarliisarnerat aallaavigalugu Inatsisartunut illersorneqarunnaarsimagatta siulittaasoqarfik illersuiunnaarsimanerat ilaatigut oqariartorpivara tamakku pisooqataasut ilaannikkut sassaqqinniannginninnut Inatsisartut ataasiakkaasut illersugaajunnaarnikuugatta. Ilaqutavut ilanngullugit taamatut tuummitinneqartarnerat ilumoorsinnaanngimmat taamaammat demokratiimik ingerlatsinermi pissaanerup pingasoqiusanik agguarneqarsimalluni Inatsisartuni eqqartuussillutik inissittalernerat imaannaanngitsorujussuugami inuttut qanorluunniit nukittutigigaluaraanni qamuuna ilaquttat ilanngunneqarlutik, meeqqat ilanngunneqarlutik inissikkaangata, eqqorneqaatigigalugu annertoorujussuarmik sakkortuumik inissittarmat aalajangernera aallaaviunikuuvoq, kisianni kaammattuisorpassuarnik aamma ingerlaqqittariaqarninni oqariartortorpassuarnik qujanaq nukissamik tunisisarpusi, uanga qineqqusaarutikka pimooruppakka, tamakkiliivippakka aamma ataasiakkaannguit qineqqusaarutigisimasannik angunagit tulluusimaarutigalugit qinersiviup una naassavara, aamma qinersiviup nutaami kaammattuineq tusaavakka, kisianni suli tassa naalagiusimasinnarpara arlaatigut Inatsisartoqarnikkut illersugaanerulluta inissinngikkutta, tassa immaqa allat siornatigut kukkusimanera peqqutigalugu sakkussarsiortarmata immaqa kukkunngisaannarsimasuni inngiliarannguunerusuni uannunngaanniit immaqa sassartoqarpat pitsaanerusoq, taanna oqallissaarutigivara aamma. Uanga kalaaleqaterpassuaqarama kukkusarsimasuna aamma uattut ullut takusartakkanni ingerlaqqissimasunik. Taakkua maligassiuerusuttarakkit aamma. Taamaammat pitsaasumik inissinnissaq eqqarsaatigalugu sassaqqikkumaarnissamut kaammattuiuarnissaq qujanaq aamma tatiginnittut taamatut inissiisarnersoq kukkusarnikuugaluartunga, pissaanermut taama annertutigisumik mianeralugu atortakkannik, ingerlaqqinnissatsinnut kaammattuinersinnut, qujarusuppunga. Alianaarlunga Assiliivik uannut saatilaarpara. Tassa Jensilu aqagumut aamma suliassaqalaaratta. Halv time taamatut angumersivugut. Nuanneqaaq aamma allaqattaarnisi soorunami aamma Pilutut Lennert, qaa allamut saatilaartarlugit, nuannersumik soorlu 9-miit 100-mut niit qassiunersut taanna apeqqutigigamiuk Ole Karl Hansen qungunngitsuunngilanga tassani. Massakkut aamma malunnarpoq suli naammassinngilaq aalisarnermut inatsisissaq. Kisianni aqagu pingajussaannissaa. Isumaliutissiisullu pingajussaanernissaanut qupperneri marluuppat pingasut imaqanngilaq. Tassa akuerissamaarpaat. Kisianni neriorsuutigisarput tassaavoq taanna qanorluunniit ilissi tassa pissaaneq paaraarsi qinersisartuususi. Ilissi una aalajangigassarsi Jensi ajunngilaa, Jensi ajorpa. Immitsinnut nalilersoqattaarnersunga, unnerluussisaqattaarnersunga uanga torersutut isiginngivipparput Naleqqamiit. Taamaammat unnummut tassunga killikkallarluta. Aqagu malinnaagisi aalisarnermut inatsisissaq oqallisigilerutsigu. Neriuppunga aamma tassani qaatuaqisoqarsinnaasoq, ajoraluartumik politiinut tunniussimaniarlutik eqqartuinerit, Inatsisartoqarfikkut itigeriarlutik ila utoqqatsissutissarsiorneq politikki qimannissaanut ersarittorujuugami massakkut. Kisianni neriuppunga imaassinnaavoq qaatuaqisoqartoq. Taamaammat tassunga killikkallarluta unnummut qujaniarpunga, qujanarujussuarlu malinnaasorpassuarnut aamma aalisarnermut inatsisissaq naammassereerpat tunngavilersuutaat tusarnaareerutsigit maani liveerutigiumaarpugut. Qujanarujussuaq.